Berî ku em dest bi programê xwe bikin, kêlîkek bêdeng li ser giyanê pekrawanê Şoreşa Rojava em bisekinin. Şehîd namirin. Şengeha Teknolojî li Bakur û Rojhilatê Sûrî bi dirûşmeya Her dem bi pêşketinê re tê vekirin û lidarxistin. Ji bo vê yekê hemû mêvanên hêja hûn ser sera û ser çavan re hatine. Ev pêşengeh nemûneya yekem di herêmê de tê lidarxistin. Armanca sereke ya lidarxistina vê bûyerê ew e ku em çanda teknolojiyê û zanyariyê bilind bikin, her wiha em rê li pêşiya kesên hêjayî, kesên xwedî afirîner û kompaniyan vekin. من أهم الفعاليات الاقتصادية والتجارية والتسويقية في مناطق شمال وشرق سوريا، والتي أعتبرها إنجازا تاريخيا يسطر بأحرف من ذهب. إنه لإنجاز كبير في ظل الظروف الأمنية والسياسية العصيبة التي تشهدها مناطقنا في شمال وشرق سوريا أن يتم إقامة هذه الفعالية كإنجاز حضاري علمي واقتصادي لشعوب شمال وشرق سوريا جميعا، كخطوة على طريق مواكبة التطورات العلمية المتسارعة وبناء مستقبل مزدهر يليق بمكانة وطننا وشعبنا. Bêguman lidarxistina vê pêşengehê, vê çalakiyê li Rojavayê Kurdistanê li vî bajarê Qamişlo tê wateya kirêveberiya xweser hemû gelên Rojava pêkhatiyên Bakur Rojhilatê Sûrî bi vînik xurt, moralkî bilind dixwazin vê deverê pêşxin, bi hewldanî mezin kar dikin ke ev dever bibe nemûnak neh ji bo avakirina pêş ji bo avakirina Sûriya pêşerojê.